المشارق العديد والمغارب وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Disebut nama masing-masing. Wana khususan larui abdikal Ibu Jasmine ya kan tawassul wawassul bin abdikal Kampung Jasmine Jasmine Mukfir Ahmad Somad Muhammad Sabiran Sayyidan Sabiran Muhammad Sayyidan Abdul Khalid bin Riyanto Abdul Somad Abdul Fatih bahwa itu Abdul Fatih aja alaman ahli fi hadal majlis usulihim wa furu'ihim ajma'in اللهم اغفر لهم وارحمهم شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mobil khusus kalau keluarga juga para semua alumni mudah-mudahan semua hajat-hajat kita semua dikabul oleh Allah SWT. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Keinginan kita juga bisa berhasil. Amin. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan pintu rezeki. Amin. Dibukakan pintu ilmunya, barokahkan hidupnya. Amin ya Allah. Hajat-hajatnya baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat dikabul oleh Allah SWT. Amin ya Allah. Khusus juga bagi doa buat keluarga Bahar, mudah-mudahan diberi keluarga yang sakinah mawaddah. Amin ya Allah. Semuanya keluarga orang tua kita semuanya mudah-mudahan diberikan keberkahan, berkah hidupnya, berkah umurnya, Amin ya Allah. anak turunnya menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Amin ya Allah. Bakti pada orang tuanya dan bermanfaat bersama sama. Amin. Ala hadihi niyyah wa la kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baca sholawat nariyah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي وتبنى بالحوائج وحسن الخلق ويستسقى على اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد الذي الحمد وتبنى بالحوائج وتنال بالرضا
وحسن الخاتم الكريم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنرج بالقرب وتنال به وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم على سيدنا محمد وتقضى به الحوائج وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتقضى به الحوائج وتنال وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالكرب وتبدو به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال به الرضايا وحسن وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم كاملة على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وحسن الخاتم وإساس والقضاء بوجه الكريم وعلى آله وصحبه ونفس اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي تنال وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج به الخلق وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل به وتقضى بالحوائج وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتبتغي الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال به وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال بالغوائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه في كل ونفس اللهم صل صلاة كاملة وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل بالغوائب
وتقضى وتقضى بالحوائج بالحوائج وحسن الخاتم واستسقى القضاء بالمنزل الكريم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وحسن الخاتم واستسقى القضاء بالمنزل الكريم وعلى آله وصحبه بالحال ونفس الشهادة بسبب المعلومات اللهم صل على صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأوقات وتنفرج بالكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الوسيلة وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم تاما على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم استغفر الله وجهه الكريم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وسلم على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم والسلطان الرحمن وبوجهه الكريم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتقضى بالحوائج وحسن الخاتم وبوجهه الكريم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج وحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخاتم واستغفر وبشر الكريم وعلى آله وصحبه لم حد كل مخلوق إلا اللهم صل على سيدنا محمد وتقضى بالحوائج بالحوائج وتنال بالرغائب حسن الخاتم وعلى آله وصحبه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وقضى بالحوائج والرغائب وحسن الخواتم استقل أمام الوجه الكريم وعلى آله وصحبه من كل
Allahumma salli ala salaman tamman ala sayyidina Muhammadin wa tuqta bil hawaij wa tunalu bil rahaim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa tuqta bil hawaij wa tunalu bil rahaim wa husnul khawatim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa tuqta bil hawaij wa tunalu bil rahaim wa husnul khawatim mustafa rahman wa karim wa ala alihi wa sahbihi. Atau sholawat kilat atau adik nikah yang pernah dapat ijazah dari Habib siapa? Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajat wa la yasud. Tadi pas ucap adrikni kamu sebutkan hajatnya ya, fi qada'i hajati kepengennya apa disebutkannya. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalatu wassalamu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalatu wassalamu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati wa ala alihi wa sahbihi. Assalatu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Assalatu wassalamu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Wa baraka wa sallam. Salatu wa salam ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalatu wa salam ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Assalatu wa salam ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Assalatu wa salam ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Assalatu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Wa baraka wa sallam. Assalatu wassalam ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Assalatu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadi qallan hilan adrikni wa arshidni fi qada'i hajati. Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. الإجابة والبركة والقربة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الشاكرين. آمين يا الله. آمين يا رب. آمين يا الله. آمين. آمين. تقضي لنا بها جميع الحاجات وتبلغنا بها السيئات وترفعنا بها وتبلغنا بها جميع الخيرات. اللهم إنا نسألك اللهم نسألك السلامة في الدين وعافية آمين يا الله. وزيادة في العلم
wa barakatan fil rizqi Amin. wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla Amin ya Allah. Amin ya wa maghfiratan ba'da Amin ya Allah. Allahumma hawwin alaina Amin. hisana wa najatan min an-nar Amin. najatan min an-nar Allahumma taqabbal wa awsi sawa wa ma qara'na ya Allah Amin. hadiyatan wa awsi Amin ya Allah. wa rahmatan nazilan min al-shaytan Amin ya Allah. ya sayyidina wa habibina Amin. wa ila jami'i ikhwanil anbiya wal mursalin Amin. sallallahu alaihi wasallam wa ila man dzakarnahu fi hadhihi al-majlis Allahumma ighfir lahu Amin ya Allah. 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 اللهم انزل الرحمة والبركة Amin. لا اله الا الله اللهم انزل الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه Amin. اللهم يا ميسر كل عسر ويا آمين. جامع كل يسر ويا آمين. مقبل كل فقر ويا مقبل كل دعاء آمين. ويا بعد كل خير Amin. يسر علينا كل عسر يسر هذا يسر عسر على يسر اللهم يا من لا يحل البيان حاجاتنا وجبسنا Amin. وانت عليم اللهم اعنا على ذكرك وشكرك اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يشفع Amin. ودعاء ونسى ربنا ظلمنا انفسنا Amin ya Allah. ربنا نزيد لنا بعدك قالوا آمين. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهب لنا من ازواجنا وذرياتنا Amin. قرة اعين واجعلنا اللهم اجعلنا واولادنا Amin ya وأولادنا Allah. Amin. من اهل العلم والخير آمين. واجعلنا واياهم من اهل الشر اللهم اجمع بيني وبين اولاد ذكرى Amin ya Allah. اللهم اجمع بين اسماء الحسنى Amin. اللهم انصرنا فانك خير الناس وافتح لنا فانك آمين. خير الفاتحين واغفر لنا فانك خير الغافرين وارحمنا فانك خير الراحمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين آمين. واهدنا ونجنا من القوم الفاسقين واهدنا ونجنا من القوم المنافقين واهدنا ونجنا من القوم الكافرين يا مفرج القلوب فرج قلوبنا وقلوبنا فرجا عاجلا برحمتك يا ارحم الراحمين Amin ya Allah. ويا غياث المستغيثين يا الله أغثنا أغثنا Amin ya Allah. ويا قاضي الحاجات Amin ya Allah. اقض حاجاتنا Amin ya Allah. وحسن مقاصدنا Amin. مقاصد الدنيا والآخرة Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة آمين. حسنة وقنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Kopinya san. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja alhamdulillah ya, kita ucapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini ya, kita bisa berkumpul, bisa bertemu dalam rangka pertemuan ataupun silaturahim para alumni Quran wilayah Jakarta. Mudah-mudahan pertemuan ini ataupun berkumpulnya kita ingin membawakan keberkahan untuk kita semuanya. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anak-anakku sekalian, ya, banyak hal sebetulnya yang bisa kita lakukan dan perlu kita ingat. Ada beberapa hal yang ingin habis sampaikan dan ini merupakan ya, pesan
yang disampaikan, dan sebetulnya ini adalah pesan ya, dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ini ya, apa yang disampaikan sebetulnya sudah semuanya juga sudah pernah mendengar, ya, sudah sering bahkan, ya. Cuma ya seperti tadi, kita itu butuh dicas, ya. Baterai juga sudah pernah dicas, tapi ya tetap aja tiap hari harus dicas, ya. Kita juga sama, ya. Kadang apa yang ya hati kita kosong, nanti dicas lagi, penuh lagi, ingat lagi. Nah, Rasulullah mengatakan, ya, ittaqillaha haitsuma kunta. Ini ayat Al-Qur'an. Ittaqillaha haitsuma kunta. Ya. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ittaqi, bertakwalah kamu kepada Allah. Takutlah kamu kepada Allah. Haitsuma kunta, dimanapun kamu berada. Ya. Jadi takwa itu bukan hanya ketika kita ada di masjid saja. Ketika kita dulu ada di pondok, takwanya hebat, jamaah hebat, tapi sekarang gak di pondok, takwanya hilang. Ya. Jadi riwayat ataupun hadis ini, ya, apa yang disampaikan Rasulullah, ini berarti ini artinya mengingatkan betul. Karena memang banyak berarti dulu orang yang bertakwa ketika takutnya itu kalau pas banyak orang, kalau enggak ya, puasa itu pas banyak orang, enggak ada orang enggak puasa. Ya berarti takwanya. Makanya diingatkan oleh Rasul, ittaqillah haitsuma. Kalau para alumni ya yang dulu di pondok mungkin enggak ini maka bertakwa di mana? Ingat, kita berada di Jakarta, kita tempat yang sepi, takwa. Ya. Jadi sehingga kita mau melakukan perbuatan yang tidak baik, ya senonoh, ya, kita langsung ingat pada Allah. Nah, kalaupun misalnya sudah terlanjur melakukan kesalahan, sebacut, maka disusul oleh hadis wa'at bi'is sayyi'atal hasanah, maka ikutilah perbuatan yang jelek itu langsung diikuti dengan perbuatan yang baik. Kan tadi suruh takwa, artinya takwa kan ya meninggalkan, melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangannya. Oh, kebacut melakukan kesalahan, ya buru-buru, nah gitu. Wa'at bi, cepat. Nah, ikuti kejelekan itu dengan kebaikan. Tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Dari tamhuha ya, diharapkan kebaikan itu nanti bisa ngelebur kesalahan-kesalahan yang tidak ya nol lah cara montas buat kejelekan terus melakukan kebaikan kosong ya. Ya kalau kita melakukan kesalahan terus ya, kebaikannya nggak ada. Ini satu takwa. Jadi ada 3 pesan di sini ya. Pertama kita bertakwa. Takwa dimanapun kita berada. Yang kedua ketika kita sudah baca melakukan kesalahan, buru-buru bertobat, buru-buru ya, lakukan kebaikan. Dan yang ketiga adalah wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Bergaul, ayo kita ini sekarang bergaul. Ya. Bergaul dengan manusia ya, bi khuluqin hasan, dengan akhlak yang baik. Ini perlu, ini sampai diajarkan bagaimana kita cara bersosial ya. Karena kita itu adalah makhluk sosial yang dimana tidak bisa hidup tanpa ya. Civil society ya, kita itu nggak bisa hidup tanpa orang lain. Sebanyak apapun uang kita kalau nggak pasti butuh bantuan orang lain. Coba uang kita banyak miliaran, bisa apa dikerjakan sendiri semua? Ya, mau makan masak sendiri ya. Nanam padi sendiri, manen sendiri, apa sendiri. Uang yang banyak itu nggak ada masalah, mati sesuai terlalu kuat. Makanya butuh orang lain, butuh pekerja. Ya. Ini butuh ya saling membutuhkan.
Makanya ketika kita bergaul, ya hubungan dijaga bi khuluqin hasanin, dengan akhlak yang baik, akhlak yang hasanah. Ini maksudnya. Ini satu. Kemudian ya, ini kita sebagai ya santri, apalagi nanti ya. Pesan ada lagi ya. Apalagi kita nambah bibintik ya, kita baru memulai usaha, juga baru memulai apa-apa baru memulai ya. Maka ini mari ya, mulai dengan baik ya. Kalau kita pengen hidup kita berkah, rizki kita berkah, apapun berkah ya kita mulai ya. Perbanyak sedekahnya. Sedekah itu luar biasa. Jadi manfaat daripada sedekah ataupun fadilah sedekah itu sangat luar biasa. Ya. Sampai-sampai itu dalam ayat Al-Qur'an ya, itu saking pentingnya sedekah ya, ada orang-orang yang zalim itu pernah mengatakan ya, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Nah ini ya. Nah, ini apa ya? Dia orang-orang munafik, orang-orang yang tadi beriman sudah meninggal, dia menyesal sehingga dia itu memohon kepada Allah. Seandainya kan itu berarti sesuatu yang tidak terjadi sebenarnya. Laula akhartani, ya Allah, seandainya engkau mengakhirkan saya, ya, ditundalah ajal min ajalin qarib, sedikit saja, terus ditundalah kematianku, saya pasti akan bersedekah. Nah ini menunjukkan betapa penting sedekah. Kenapa enggak misalnya ketika saya mau sholat rajin, ketika saya diundur karena saya pengen ya apalah beramal yang lain misalnya, tapi di sini katakan kita fa'asaddaq, ya, maka saya akan bersedekah. Nah, ini menunjukkan bahwa betapa memang pentingnya nilai sedekah ini. Ya. Termasuk ya tadi ketika ya, kalau ayat lengkapnya Rabbi ya, Rabbi laula akhartani ya ila ajalin qarib wa asaddaq. Kenapa enggak misalnya umroh atau melakukan sholat ya, atau puasa dan lain-lain. Nah, ini para ulama mengatakan ya, bahwa memang nilai sedekah itu ya. Karena sedekah itu dampaknya itu tidak hanya untuk diri sendiri. Sholat paling ya untuk kita ya, ataupun tadi umroh lebih untuk kita sendiri. Tapi sedekah selain itu menjadi kita juga memberikan manfaat juga pada orang lain. Nah ini akan sesuaian dengan hadis-hadis yang lain ya. Man nafasa, ya, barang siapa yang menolong orang lain maka Allah akan menolong dirinya di dunia dan akhirat. Nah, ini konsep-konsep ini ayo kita pegang. Kalau bisa sampean usaha kerja dapat gaji, dapat honor, sisihkan sedikit. Semampunya dulu apa ya, karena enggak wajib ya. Wajib itu kalau sudah kena nisab itu zakat namanya. Kita berkewajiban ya bisa menyisihkan berapa saja, itu sudah hebat ya, jangan sampai enggak, sisihkan sedikit. Buat inilah yang sedikitnya inilah nanti yang akan menjadi kunci keberkahan ya, rezeki kita ya, entah nanti bisa saja ya dikasihkan ke orang yang butuhkan, fakir miskin, dan nanti kita kasihkan ke membangun masjid apa saja ya untuk kepentingan umum. Ini yang akan membuka ya rezeki kita dan sebagainya. Kita gali ya. Kemudian ya tadi ya, kemudian kita juga yang terakhir harus banyak-banyak bersyukur ya. Ini luar biasa ya. Jadi nilai syukur, orang kalau nggak syukur terus repot kan. Kita harus bawa dia duit, harus syukur, wah, harus tambah ya, ya jadi syukur karena ya, banyak-banyak bersyukur karena juga banyak sekali faedah ya dari nilai syukur ya. Innallaha ya asykura nikmatan bagi ya. Nah, ini ya syukur itu memang syukur ya. Iya
bersyukur, sehingga pernah itu Luqmanul Hakim ya, bagaimana Luqmanul Hakim ketika dia bernasihat ya pada anak-anaknya ya. Walaqad ataina Luqmanal hikmah itu ya, an ashkura lillah. Ya. Hikmah anishkur lillah, itu istilah hikmah anishkur ya, itu annya kan an tafsir ya. Ushkur lillah wa may yashkur, dan barang siapa yang bersyukur fa innama yashkuru li nafsih wa man kafara fa innallaha ghaniyun. Nah, ini syukur nanti Allah ini bersyukur ya. Ceritakan hadis benar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Nah, ini di sini ya bukan hanya menceritakan, termasuk ketika kita mempunyai nikmat, alhamdulillah kita nikmat, tak ngasih sedekah. Ya, menceritakan itu artinya tidak cuma menceritakan tapi berbagi. Nah, kebahagiaan kita itu dibagikan kepada orang lain juga, ya. Diceritakan itu ya. Nah, hadis tentang cuma cerita rezeki merek tara ya. Dan mau lagi cerita deh, alhamdulillah rezeki orang cerita terus ayo merek tara. Yang maksud hadis itu tidak hanya cerita saja ya. Nah, tadi ya syukur ya, itu satu sedekah dan terus tadi ya. Kamu sekarang di Jakarta itu lebih sholatnya dijaga. Itu kunci ya. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kalau sholat kamu jaga, insya Allah Allah akan menjaga diri kita ya. Jika sholatmu rapuh, nanti gampang mudah terkena godaan ya. Pokoknya sholatnya dijaga ya. Komo kalau bisa menjaganya sambil berjamaah, sudah biasa ya. Kamu di sini di Jakarta bisa berjamaah, ganjarannya lebih akeh ketika abi di sana berjamaah ya. Abi jamaah di tempatnya pondok ada anak-anak, kamu di sini bisa berjamaah sambil kerja, ganjarannya lebih akeh ya. Dengan tantangan yang begitu luar biasa di Jakarta ya. Orang Jakarta, susah, jamaah orang, sholat orang. Nah, ya saja sampai nanti tinggal, ya. Dan jangan sampai nggak pernah jamaah lagi. Omong-omong di Jakarta, kalau tahu jamaah bisa aja. Ya, dia paling tidak dalam sehari semalam tuh yang 5 waktu tuh ada jamaahnya lah. Masa 5 waktu nggak ada jamaahnya belas. Ya, kira aku kerja mau 24 jam, bilang ya kan. Nah, kerja pulang nanti pas subuh bisa kan jamaah dekat kos-kosan kita, dekat kontrakan kita. Ada musola, ada masjid. Atau lagi kerja duhur dimanapun kita tempat ada tempat musola jamaah. Karena itu yang akan mendatangkan kita. Memang abot, tapi kalau sudah biasa nanti enak ya. Kalau saya nggak mau sholat kecuali berjamaah. Ya. Itu. Dulu Abi waktu di pondok itu juga ada teman yang seperti itu. Itu pokoknya kudu jamaah. Kalau pulang kuliah ketinggalan jam 2, pokoknya nyari temannya siapa yang belum sholat, pokoknya tunggu aja. Waduh baru datang, belum sholat ya, ayo jamaah. Sampai dia menunggu yang sholatnya. Yang sekarang ada lagi yang sudah berkeluarga. Tapi dia gitu selalu mengingatkan. Kalau di jalan, telepon istrinya, nanti jamaah di mana? Ya udah, saya mau jamaah di sini. Ibu jamaah di sana. Tapi kalau kagok pulang, udah nanti jamaah bareng sama bapak misalnya. Istrinya suruh nunggu. Ya. Dan itu selalu dijaga. Ya. Alhamdulillah, ya keberkahan. Ya. Saja mungkin yang bisa sampaikan. Ya. Lagi, ya, ittaqillah haitsu kunta. Ya. Sholatnya dijaga, ditambahi sedekahnya. Ya. Sedekah itu nggak usah banyak. Ya. Sisihkan seberapa yang kita mampu. Ya. 1.000, 2.000 berapa? Ya kalau ya layaknya si udah je 7 juta piraku metu 6 misalnya 70.000 ora bisa sebulan kan misalnya itu juga ya, berapa persen ya kan yang gaji 2 juta masa 20.000 lah iso misalnya ya bisa mau makan kita lebih dari itu ya nah, itu bisa disisihkan dan itu akan menjadi pembuka pintu rezeki kita dan juga pintu keberkahan hidup kita ya.
saja, dan juga minta doanya ya kepada semua para alumni. Mudah-mudahan ya, Abi juga diberi kesehatan ya, Amin. dalam menjalankan aktivitas kesehariannya ya. Karena memang semakin kesini ya terasa badan itu semakin gijet ya. Untuk melangkah udah nggak seperti dulu ya. Sekarang udah jarang kayak dulu pas zaman kalian ngoprak ke kamar-kamar masih semangat ya. Sekarang itu mau melangkah harus abot itu kadang terus pegel dan lain sebagainya. Nah, jadi ya itu mudah-mudahan semua beri kesehatan ya. Terus apa yang amanah di tanah Allah ini ya bisa dijalankan dengan sebaik-baiknya saja ya, dan juga doakan semoga kalian ya bisa sukses dunia akhirat ya. Amin ya Allah. Tidak hanya sukses dunia saja, karena sukses dunia saja itu tidak ada gunanya ya. Nah, tidak ada gunanya ya. Kita memang bahagia di dunia ya. Tapi sebetulnya hakikat dari kehidupan kita adalah di akhirat. Itu. Jadi harus ingat, jangan sampai usaha kita ngalahkan gara-gara usaha orang sholat, gara-gara ini. Makanya orang yang cerdas kata Rasulullah, al-qayyisu man dana nafsahu wa amila ma ba'dal maut. Jadi orang yang cerdas adalah orang yang dana nafsahu, orang yang selalu introspeksi diri. Nah, kalau apa-apa introspeksi diri, jangan dulu menyalahkan orang lain. Ayo salahkan diri kita sendiri. Kaji diri kita tuh banyak salah, apa salah terus supaya kita melakukan kebaikan. Ya, dana nafsahu. Yang kedua, wa amila ma ba'dal maut. Ya, melakukan amal perbuatan yang akan bermanfaat nanti ba'dal maut, setelah kematian kita ya. Beramal tadi. Karena amal ini akan dituai nanti setelah mati. Ya seperti tadi, harta sebanyak apapun itu enggak akan bisa dibawa mati. Nah, harta yang bisa dibawa mati ya itu yang kecil tadi, yang sedikit. Sewu perak orang kerasa di masjid ya, tidak serasa sedekah kita yang 10.000 itu yang besok akan dibawa mati. Hanya kalau pengen dibawa mati hartanya semua ya Sedekahin semua. Yang banyak ya, paling nggak yang banyak, tapi juga anak juga harus dikasih. Karena nggak boleh ya, kita juga harus ya, kalau bisa itu ya, jangan sampai dzurriyyatan di'afan khafu alainya, meninggalkan dzurriyyah, keturunan yang lemah, baik lemah iman ataupun lemah dari sisi finansial. Nah, kalau bisa ya bisa yang waris, kalau anak ya syukur alhamdulillah ya. Supaya jangan anak itu sampai terlunta-lunta susah menggawe akhirnya meninggalkan ibadah. Ada yang menjadi khawatiran. Makanya Sayyidina Abu Bakar karena pengen hartanya dibawa mati semua, habiskan untuk perjuangan Islam. Entah, nah, biasa bisa dibawa mati semua. Ya, kalau yang bilang harta nggak bisa dibawa mati itu ya salah. Harta bisa dibawa mati semua. Ya. Kalau kita ya, kita investkan ya untuk akhirat. Ya, kalau kita nggak bisa invest semua ya separuh, nggak bisa separuh, seperempat, nggak seperempat ya. Nah ini ya sebisa semampu kita. Jadi jangan sampai tidak. Kalau sama sekali kita tidak mau infak, nggak mau sedekah, nggak invest untuk akhirat, maka ya benar harta kita capek sampai orang turu bengi, orang turu ya, capek ya, nggak ada yang dibawa ke akhirat. Hanya ditinggalkan untuk anak-anak. Nanti anak-anak nggak ada yang ngaji, nggak ada yang mondok, tukaran rebutan warisan. Nanti yang, itu ya. Saja seneng lihat kalian pada sehat, udah. Mudah-mudahan terus sehat ya. Dan tadi ya sing kaso misalnya ya sembahyang harus jamaah gitu ya wis, saya nggak bisa nebak ya siapa-siapanya ya. Tapi kamu tahu sendiri semuanya. Mandana nafsau sopo sih, awakmu sopo sih kalau tahu jamaah ya, terserah ya. Atau mungkin ada yang sempat meninggalkan sholat ya, komodi kita malah jangan sampai ya. Aja yang bisa kan seberat apapun pekerjaan yang kalian lakukan sekarang, insyaallah itu jangan ya. Karena nggak ada lah
pekerjaan yang sampai menyita waktu sholat tuh nggak ada. Masih bisa. Berapa sih menit kita? Itu yang bisa disampaikan. Ya, sekali lagi mudah-mudahan pertemuan demi pertemuan ya membawa keberkahan. Amin ya Allah. Jadi makanya setiap pertemuan kita lakukan hal-hal yang positif. Ya. Selain kita mendoakan orang tua ya, setiap bertemu doakan orang tua, bagi orang tua ya juga kita harapkan langkah-langkah yang positif. Ya. Akan tadi katanya uang kasnya jalan apa ya, itu digunakan untuk ya membantu lah nanti yang kira-kira yang diperlukan. Saja terima kasih semuanya. Selalu sehat, selalu istiqomah Amin. dalam menjalankan ibadah kepada Allah SWT. Allahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dilanjut makan.